Изеннер, Мария Михайловна. Изеннер. Чайғы тус олғаннарның иң узун тынағ тузы, а сірерге пу туста, инспекцияның тоғынҷыларына, уғаа кӧп тоғыс артылча. Пӱӱлгі чайғы че хайди ирт парды, нименең ол танығлығ полды? Ну, полған на чыллар чіли чайғызын тоғыс, ну, кӧптелче. Олғаннар ӱгренмин, ибде пос тузы илееде пол парча, ниме, палаларның. И анзы тігі... Ой, не знаю, хайди можно я. Ага. Давайте ещё раз. Ещё раз. Ага. Изеннер, Мария Михайловна. Сарбахтар киринҷе инспекцияның пӱӱлгі чайғыда че тоғызы хайдағ полды? Ирткен чылларнаң теңнестірзе, пӱӱл сала кӧп тоғынарға килісті бе, алай хайди тоғыныбыстыңар? Пістің пӧлікке чайғы туста тоғыс, ну, улам кӧп пол парча. Анзы чылдаң чылға идӧк, ирткен чыллардағы чіли піс пӱӱл, ну, идӧк ле тоғынғабыс. Ну, чайғызын сарбахтар киринҷе пӧлік 129 рейдовый мероприятие иртірген. 120 рейд полған профилактика субъекттерінең хада. Анда кіргеннер социальный полызығ чонға пирчеткен управлениенің специалисттері, город администрациязының сарбахтар киринҷе комиссиязы, паза ӱгретчілер хада, ну, 102 рейд иртір салғабыс. Ну, иди учётта турған сарбахтарның сӧбірелеріне иблеп, сыныхтап турғабыс. 38 пала, ол тың хайығ кирек тіпчеткен палаларды кӱннің иблеп, сыныхтап турҷаңмыс. Мында и субъект профилактикалары паза пасха даа службаларның сотрудниктері піске хабазып хада сыныхтапча иди. Анаң пасха МЧС службаларынаң хада піс городтағы пляжтарҷа чӧргебіс. Кинен пол парбазын, палаларды кӧрчелер бе хайди. Памяткалар чонға, тынанчатхан чонға пирілебіс, хайди суғда тудынарға. Ну, тоғыс чылдаң чылға хайди иртче, идӧк иртірілген тирге чарир. Чайғы пасталчатхандох прай учётта турчатхан олғаннарға піс пос тузын организовывать тирге полызығ пирілген прай палаларға. Иди пістің 63 учётта турчатхан пала город астындағы тынағ лагерьлерде тынанып алғаннар. Паза 24 школада июнь айда лагерь, пришкольный лагерьлерде палалар тынанған. Анаң пасха школада, ниме, 21 школада спортивный площадка тоғынған. Городта халған палаларды піс андар кӧніктіргебіс, ну, тоғазығ, ниме, сыныхтап, тоғасчатып, ол палалардың іҷелерінең чоохтазып, іҷе-пабаларынаң чоохтазып, оларды кӧніктіргебіс ол спортивный площадкаларзар чӧрерге. Ол площадкада физкультура ӱгретчілері, тренерлер палаларнаң хада олғаннар аймах пасха ойыннар спортивный иртіргеннер, паза ГТО нормаларын толдырарға полыс пиргеннер, я, тирге чарир. Ну, 10 азыра пала, ниме, центр занятости населения сығара тоғынғаннар. Иди полғанда, ниме, прай учётта турған палаларның, ниме, пос тузында айғазар, ниме, табылған. Анызынаң сығара ирткен чылдаң теңнестірзе, пӱӱл чайғызын, ниме, сайбағлар, олғаннар сайбағлары ас полған. Иди пӱӱл сигіс сарбах 12 сайбағ ит салған. Ирткен чылнаң теңнестірзе, анзы 16 сарбах 30 сайбағ иткен полған. Ну, пӱӱлгі тоғыс, мин сағынчам, хайдағ-да чахсы салтарлар пирген ох. А сайбағлар ол хайдағ сайбағлар пол парғаннар? А ӧӧнінде олғаннар, ниме, оғыр итчелер. Оғыр итчелер, анзы ӧӧнінде оғыр ит салғаннар. А оғырлапчалар ниме? Чіҷең ниме, сотовый телефоннар ба, алай хайдағ нимелер ол? Ну, ниме, ӧӧнінде садығ турыбызар, пістің пала кірген полғаннар, анаң пістің мында андағ олған пол парған, ниме, аптекаларда, ноға-да аптекаларда, ниме, мин сағынчам, садығ турыбызарда, садығҷылар кӧмес искіг арах полған полар, сағынчам. А ол хайди-да кіріп, иди аптекаларда кассаның сығара оғыр итлеен. Нинҷе-нинҷе оғыр ит салған пістің пір учётта турчатхан пала. А сірер тизер, Ағбан городта пар олғаннар, хайзы тың хайығ кирек тіпче, хайдағ ол олғаннар, ноға таңар оларға іди кӧп хайығ саларға кирек? Ну, пістің учётта турчатхан олғаннар, ниме, 19, илееде пір ле нимес чыл піреелерінің тоғыс парча, иртірчеткен тоғыс ниме дее полза, я, хайдағ даа чахсы салтарлар пирбинче. Олар пір ле нимес хати сайбағ ит, пір ле нимес хати ниме, оғыр ит салған андағ. И чігленіс полған, ол палалар пос тузы илееде пол, пазох сайбағ ит салар тіп. Не, анча пала, 30 азыра пала піс иди сыныхтаабыс, оларны чоохтасхлаабыс. Тоғыс апарылған, пасха палаларның хыринда оларға кӧп хайығ салылған. А олғаннар сайбағлар ит салбазын тіп, сірер ӧнетін пу аймах службаларнаң хада пірге тоғынчазар, я, оларны пу лагерьлерзер ӧнетін кирерге полысчазар ба? Я, ну, піс андағ олғаннарны искірчебіс. Социальный полызығ чонға полысчатхан управлениенең хада тоғынып, ниме, льготный путёвкалар иди пирілген. Анча, ну, 63 пала иди пістің тынанып алған. Ниме тике. А іҷе-пабаларнаң че хайди тоғыс апарчазар, олар сірерге хабысчалар ба, алай оларнаң ідӧк тоғынарға килісче бе? Ну, іҷе-пабалар аймах пасха. Пірее іҷе-пабалар, ниме, удур пар палаларын сайбағ итпезін тіп, піс полызығ оларны пирчелер чахсы, палалары тоғынар, аны полызығ тигі, алай піс оларға полызығ пирчебіс пе. Че полча тоже пасха іҷе-пабалар, хайлары палаларына хайбинчалар, ӧӧнінде ол арағы ізече іҷе-пабалар. Андағ іҷе-пабаларнаң хада тоғынарға киліс чох. Иди пістің ам пӧлікте 151 іҷе-паба пӱӱнгі кӱнге учётта турча. Андағ палаларына хайбинчатхан, палаларына, арағы ізіп, палаларын кӧрбин, вот, читкен іҷе-пабалар андағ 151 кізі пістің учётта алылған. Ӱгредіг чылы пасталыбысты, сентябрьдаң пу чыл тоозылғанҷа хайди сірерге маңнығарах тоғынарға килісче бе, алай иди тирге чарабас па? Ну, ӱгредіг чылы пасталыбысханда, ну, пістің алдыбыста олох ла пӧгіннер. Пала сарбах па, пала ба, ниме, сайбағлар ит салбас ӱчӱн тоғыс апарылча. Ну, піс олғаннар аразында ӱгредіг заведениелерде амды, ниме, чоохтазығлар, лекциялар апарчабыс. Ідӧк іҷе-пабаларның собраниелер полза, анда чыылығлар іҷе-пабалар аразында полза. Ідӧк оларның іҷе-пабаларынаң хада тоғасчабыс. Ну, тоғыс, ну, мин тібізім тоғыс ас пол парған ма, ниме, чахсы пол парған, тоғыс олох палалар сарбах иділбес ӱчӱн итем. И паза палалар праволарын арачылир ӱчӱн тоғыс апарылча ідӧк ле. Ну, мында ещё сағынчам, айланарға піс, іҷе-пабалар чыылығлар полза, чоохтасчабыс, и піди киліскенде, айланарға іҷе-пабаларға сағынчам, палаларның хайди дее пос тузы, хайди дее нимелік полған, ниме, организованный поларға кирек. Ниме, кружоктар ба, секциялар ба, анаң даа пасха іҷе-пабалар хайди дее палаларынаң чоохтазып, аның чуртазынаңар, хайди ол чуртапча, хада одноклассниктерінең, ниме, арғыстарынаң хайди чуртапча, хайди дее пілерге киректір. И пала сизінерге и пілерге кирек, сӧбіре даа хынчалар, и позын кирек тіп, пала пілерге кирек. Амғы туста ӧӧнінде палалар интернетке сабыл парғаннар, я, и интернетте одырып, андағ интернетте одырчатхан паза пос туста хындығ, позын определение хындығ таппаан пала, ол чарабас сайттарға даа кір парча. Амды мин сағынчам, прайзы искен полар. Пар сайттар, хайлары хығырчалар олғаннарны, сарбахтарны посха хол салыныбызарға ба. Вот андағ сайттарны пол парбас ӱчӱн палаға хайығ іҷе-пабазы, пастағызын іҷе-пабазы хайығ саларға кирек. И мында сағынчам, іҷе-пабалар хайди дее сизіктіг поларға киректір. Палаларның, ол сайттарда одырчатхан палаларның хылии алысча. Вот андағ пала удаа ӧлімнең ары чоохтан сыхча ба, алай ба удаа андағ аның чооғында сых парча, мин пірдеезіне кирек чоғылзам, хынған киректерін андағ пала айғаспинзер, полған даа полза, пірее ниме аның айғаспинзер, я, паза, ой, Ну, мындағ уже даа нимелер пол сыхча, позының хынған нимелерін бе. Ну, пірее ойнаҷахтар даа нимес, ну, ойнаҷахтар даа ползын, анда хынған нимелерін кізілер аразында тарат сыхча. Ну, андағ пала пірдее ниме кирек чох, пірдее ниме, ну, хынминчеткен чіли пол парча андағ пала. И андағ паланың кӧңнін сизінчетсе, іҷе-пабазы пілерге кирек, ноға ол иди пол сыххан, хайди даа ол страницаларын кӧрерге, нименең палазы анда айғасча, ниме ол анда кӧрче, хайди даа іҷе-пабазы аны сизінерге кирек. Пірдее постары пала полыс полбинчатса, хайди даа психологсар айланарға, сағынчам, кирек андағ туста. Психологсар айланып, пала хада хабазып полызарға. Ӱр андағ паланың кӧңні иртпин, иди ле полчатхан паланы хайди даа психотерапевтсер кӧзідерге кирек андағ паланы. Иди хада хабазып, школа, іҷе-пабалары, пістің пӧліктің инспекторлары, иди хабазып, аның иди хыйалдың, тобыр хыйалдың хыйа парзарға чарир. А пӱӱнгі кӱнге андағ хайдағ-да кӧзідімнер ит пирерҷіксер бе? Ну, анда істезіг парча. Ниме. Ну, мин чоохтирҷіксім, пӱӱнгі кӱнде пістің андағ олғаннар пар. Олар ілезіне сығарылғаннар, ниме, сайбағ иткен тібессің ол паланы. Ол пала, ниме, андағ ниме кір парған, я. Андағ палалар пістің городта пар ох. Ну, мында іҷе-пабалар нимес, ідӧк ӱгретчілер, сынап ала школа чӧрчетсе, полыс пирер оңдайлығлар, я, школадағы тоғынҷылар, сірердең пасха. Ну, я, ідӧк и школа, и ӱгретчілер дее прай полызығ ниме. Но иң не пастағызын, мин сағынчам, олғанны сизінер ибде іҷе-пабазы. Ӱгретчі ол, андағ палалар сын пол парчалар, олар удазында ӱгретчіге андағ ниме, сидік, ниме, пинҷір ӱгренче, полған класста 30 пала азырам, я, 30 пала. И ӱгретчі аны сизінмес тее, ол сым одырча, ӱгреніп одырча, ағырин кӧлчіле, а хайди кӧңнін полчатхан анзын іҷе-пабазы сизіктіг поларға кирек пастағызын. Иң не пастағызын. А ӱгретчілер тоғыс апарылча, пар психологтар полған школада. И ол тоғыс апарылча. Ну, мин сағынчам, ӧӧнінде сӧбіредең прай. Аха. Паланаң хада кӧп чоох алызарға, аның оңдай хылиин піліп одырарға кирек полча, я. Я, ол алысчатхан паланы аны пілдірче. Ол, мин пілчем, что аның андағ чуртасха тартылбинчатхан, хынминчатхан, андағ пу ниме прай, ниме, орынға чоғында. Скоро всё закончится. Вот анда орыстап тізе, андағ удаа, удаа андағ сӧстер сыхча ол паланың. И аның ӱчӱн мин сағынчам, ну, ибде сизінерге кирек паланы пастағызын. Аха, алғыс ползын, Мария Михайловна, пӱӱн пістерге кил парғаныңар ӱчӱн, пу чапсых чоохтазығ ӱчӱн. Мынаңар даа піс сірерні пістің студияда сахтапчабыс. Анымҷохтар. Анымҷохтар.